Maya po oras labod Kapampangan. Siknangan yun niya akong bagyain kaya kayong volume mga nita daman niyang masalesen medyo masikaning hangin at saka nakalares akin kini puta masiklang bagya makadyan man sa imantalanan kong gawang video pa si Bayong gangya akong dili uling ining plant tree kayo ng gulo ko mamulaklak ya may kasanting lalo bayo mga lagas Sampaga, sa semantalan ako gawin video pa si Bayo. Dahil nga cherry trees Kenny, ela pa mamulaklak. Mekad, mga paromingo, dua pa domingo siguro, Bayo Bayo mika cherry blossom season na. Kanyan man, pag-umpisan ko na Ining kadinala na 27 Tegalugan video tamo At ing mumunan dili, ing manong kabuti. Ing kabuti para ka na ako Tegalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ing payung-payungan ing tutuki manggatong o kaya panggatong Tegalugan niya ito ing mas manayundang Kapampangan tatangab o kaya panangab ing katlo magdasal Tagalog ing magdasal ing Kapampangan mga di. Okay. Ing ang tutukin na nita magsagwan. Ing magsagwan Tegalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ing mamagse. Aro ini panay ang panay tayong daramdaman ini Kaya katadwa mi katatlo na mi banya siguro yung nakarang video tamo tuloy. Ing tuloy Tagalog ya. Mas manayon niya kayong Kapampangan ing sundu. Surut Tagalog ya ini. Mas manayon niya kayong Kapampangan ing suldut. Yung katukinan nini bihira first of all lalayang H yung Kapampangan tandaan ng tao yung katulin na kayong Kapampangan ng bihira malagad okay ating taulindili mesaksak yung mesaksak Tegalugan niya ito sabihin ng meteo mesaksak yara yung mesaksak yung katulin na kayong Kapampangan mayakdak itanamo bayo ke ariyan ni kaya katamong video buri kaya mong dinan maya po oras si Kirie Kian Tiglaw Cordero dakala salamat luwid ka king kapag masabalan mo king kaya katamong amano detanamo panay ako sasabihan patse Kapampangan tamo may pangapampangan tamo manong patse para pareho tang Kapampangan may panagalog tamo din kaya katamong anak, din kaya katamong apo. Pasuswan talang pa si Bayo kay nga manong siswan, Pangapampanganan tala. Banting ko pa yung dagol lang Kapampangan, Itanamo at wapin pala. Balo tamo nung naning malilyari nga ni King Yato, mimingat tamo sangan, panetang manos gamat, tangaman lang social distancing, kaya katamong quarantine. Ta masyadong kalat-kalat kay Lual panatilyan tamong at suta mo ka rin bali kaya katamong bali ban lakwas gagrabe ning kaya katamong pangilagan na virus baloy na sige dakala salamat with tamongan